كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ЗагӀу тӀедеана хилча динах кхечу саго, Ӏакъида йолуш саго загӀу тӀедеъча цуьнан де, йоӀ де, и загӀу юхато бакъо юй аьлла хаттар дара-кх деана. ТӀаккха, Делан элчано весет дина велийшина, бусулба йижаршна тӀегӀиттина болу велийшна, сийлахь волчу Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, насихьат дина царна. «فإذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه», аьлла цо. Шайна тӀе динан шаьш реза долуш, цуьнан гӀиллакхан шаьш реза долуш, саг тӀевогӀахьа, «فزوجوه», аьлла цо. «فزوجوه», дӀалолаш цуьнга шайн йоӀ. ДӀалолаш цуьнга шайн йоӀ. Аш ца лахьа, «تكن فتنة في الأرض وفساد كبير». Аш иза луш ца хилахьа, шайн нормальный нах тӀебаьхкича, шайн адамаш тӀедехкича, аш и зудабераш дӀалуш ца хилахьа, латтана тӀехь фасад даьржар ду шуна боху, боьхалла яржар ду шуна. Фитан даьржар ду шуна боху Дала, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха иза вайн Делан элчано кхуьйсуш кхерам, туьйсуш кхерам бу иза. И цундела, цунах ларвала веза бусулба саг, цунах ларвала веза, ткъа Делан элчано аьлларг шеко йоцуш бакъ ду, хьакъ ду. ТӀаккха, АллахӀ Дала Къуръан чохь, кхерам бина авлияашна. «ولا تعضلوهن», аьлла, иӀдал ма е боху Дала. ИӀдал бохург ду, маре ца яхча сецар ду. ЙоӀ маре ца яхча сецар ду иза шен цӀийндега, шен цӀийндега хьалха хилла цӀийндега юхайоьдуш хуьлийла иза, хӀара аятам хьалха хилла цӀийндега юхайохар ду кхузахь дуьйцуш дерг. Я маре ца яхча, сецаш хуьлийла цо иза, иӀдала, маре ца яхча йоӀ сецар ду. Иза цунна хьакъ дац иза. Цунна ден хьакъ дац иза, и сеца. Амма бусулба йоӀе бакъо яц, ден пурба а доцуш маре яха. Цу тӀехь шеко яц вай. Амма, да хила йиш йолуш вац иштта. Да, шеко яц, бахьана далехьа бакъо ю цунна и захало юхатоха. Динан реза воцуш, я, цхьа, гӀиллакхан реза воцуш, я хилкъан реза воцуш. То есть оцу адамийн, масалан, ког бацахь, куьг дацахь, кхидерг дацахь, масалан, цунна бакъо ерг ду вай дуьйцуш, шариӀатехь бакъо ерг, масалан, цу тӀехь юхатоха йиш ю цунна захало, масалан, ца йишина, ца лаьа цуьнга яхийта аьлла, масалан. Я, масалан, цхьа, кхечу къоманах хуьлийла иза, масалан. Мотт ца хууш кхидерг долуш, то есть Ӏадаташ тайп-тайпана долуш, шен йоӀ, Ӏийр яц аьлла хеташ иза валехь, масалан, цунна бакъо ю иза, цундела валима вай иза, цу хӀуманна тӀе хӀоттийна а ву иза. ТӀаккха, иза цунна бакъо ю. И цундела шайна де саг, шаьш реза болуш саг тӀевеача захало дӀаде боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай цунна муьтӀахь хила дезаш ду вай. Цунна бакъо юй аьлча, цунна бакъо яц. Цхьа а бахьана доцуш захало юхатоха бакъо яц цунна. Амма, масалан, цхьаболу нах хуьлу, суннат ахьлахь ву бохуша, бусулба ваша суннат ахьлахь ву бохуша, шайн йоӀ маре яла ца лууш, масалан. Цхьаберш суфисташ хуьлу, тӀаккха суфисташа шайн йоӀ маре ца ло, масалан, хӀара суннат лелош ву, хӀара вирд лелош вац бохуш. Иштта, цо иза цу бахьанца цо иза юхаетташ иза хилахь, иза захало юхадетташ хилахь, иза цунна бакъо яц, тӀаккха иза захало тӀедехьанчунна, цо и дин, то есть дин, бакъ дин ду бохуш, цо иза юхаветташ валахь, и захало тӀедехьа волу сага, иза уже кхин вали лаха йиш йолуш ву цигахь, цунна йоӀе ваша хуьлийла иза, ден ваша хуьлийла, ден да хуьлийла иза. Иза, масалан, оцу дас цу хӀуманна тӀехула и сецош елахь ца яйча. Цунаха, дайши бакъо яц, дайши бакъо яц, дин долуш волу, гӀиллакх долуш волу саг шайна тӀевеача, захало дан шайна захало тӀедайтича иза, чекх ца даха бакъо йолуш бац уьш. Валлаху таӀала аӀла ва аӀлам.